Sorry ass DJ. Para supporter. Capek guys, taruh ya. Naga Samsu. Ya, disiarkan langsung dari studio Aston. Ya. Wow. Ya, akhirnya gue juga yang nge-vlog. Ya, Ocap membawa bola. Woi. Kipernya PA.